Yidir. Ad yili yiwet n tikkelt, yiwen n ccix d lexwan-is. Ad ttilin ɣer ɣur-s, ad ttagmen si tmusni-s. Belḥara yiwen seg-sen, iwumi ssawalen Yidir, isem-is ur t-iɛǧib ara, mer yettaf ibeddel axir. Ini-as ma yi-d-qqaren, yya-d a Yidir ɣer da, ruḥ a Yidir ɣer dadi, xdem a Yidir aya. Inaɣ ay aggur yerni, la fell-i la ɣef wiyaḍ. Isem am wagi d yir netta, yesfillit i tmeḥnennaḍ. Yiwwas ad yeɛnu ccix-is, ini-as err-iyi wayeḍ, yiwen iɣef ara rebḥeɣ, zzher-iw ad yessiweḍ. Ini-as ccix, ihayen, ulac uɣilif a mmi, ruḥ nadi-d akk ddunit, ar tafeḍ yiwen lɛali. Sin tiyaḍ d ak-terra, win tjubaḍ d amaynut. Aqdim ar nemḥu later-is, ar d imsu amzun yemmut. Ad yekker Yidir iruḥ, alarmi d yiwet n temdint. Yaf-n dɣa yiwen yemmut ar tmeqbert ddunawint. Ad yesteqsi ɣef yisem-is, inin-as isem-is Yidir. Ini-as ṣar Yidir yemmut, ziɣ isem ur yesseḥbibir. Inin-as widen ula wwet, i yebɣu yili yisem-is, ad yemmet neɣ d Yidir, yal wa ad t-id-yas wass-is. Inaɣ isem d awal kan i bab-is ad yettwaɛqel, ayagi ur t-neẓri, ḥala wi llan d abuhal. Syin ikemmel abrid-is, ad yemlil yiwet n tlemẓit, fell-as ad yeɣli yiwen, armi tettfuḥ s teɣrit. Ad iɛeddi yesteqsi lɣaci din iḥeḍren, ini-as amek a Ɛaǧaba ur d-igir deg-wen yiwen? Inin-as tagi d taklit, d rhina ɣef ṭṭlaba-s, akka ara teqqim arma as-terr i bab-is ayla-s. Ini-as i yisem-is amek? Inin-as isem-is Tasɛit. I netta ad yettewhem, ini-as buha taqbaylit. Atna da kra n yismawen, wa iɛeddan ad isemmi, amek armi isem-is Tasɛit, yili nettat wer tesɛi. Inin-as widen i yebɣu yili yisem-is, d Tasɛit neɣ d tigellilt, ayagi mačči deg ufus-is. Inaɣ isem d awal kan i bab-is ad yettwaɛqel, ayagi ur t-neẓri, ḥala wi llan d abuhal. Ad yuɣal ad yesɣulef, Yidir iserreḥ i wawal. Abeddel i yisem-is yines, mačči ɣer yisem i tuɣal. Mi iruḥ ad yeffeɣ tamdint, yemlil-d yiwen uɛerḍi, am win mu yeɛreq ubrid, ileḥḥu ur iban sani. Ilaɛi-t, ini-as isem-ik, amek i la k-ssawalen? Ini-as win isem-iw Amnir, ɣer yisem n baba ɛzizen. Ini-as amek dɣa, ini-yi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ ulah? D tidet-ik ula d Amnir iɛreq-as ubrid yettah? Ini-as win ula wwet, isem-iw akken ibɣu yili, ad werdan ineɣ merweḥ, nekk abrid iɛreq-iyi. Inaɣ isem d awal kan i bab-is ad yettwaɛqel, ayagi ur t-neẓri, ḥala wi llan d abuhal. D Yidir dɣa n twaɣit, ad yemṣalaḥ d yisem-is. Yerr-d ɣer taddart s uḍar, ad d-yuɣal ɣer ccix-is. Ini-as uneggaru-ya, amek tettiliḍ a mmi? Ad ilah aql tufiḍ kra n yisem lɛali. Ini-as nniɣ-ak a ccix, d Yidir neɣ d yemmet? Inaɣ ttmettaten i sin, lmut a ccix d yiwet. D Tasɛit neɣ d tigellilt, ulac ur iǧǧi yiwen, d aberrani neɣ d amnir, i sin izmer ad ɛerqen. Alarmi d tura i ẓriɣ, ziɣ isem d awal kan, i bab-is ad yettwaɛqel, gar lɛibad i t-yecban. Isem yerna-d s ufella, d lefɛayel i d ras lmal, ziɣ i yelha yisem-iw, siwlet-aɣ-d ad nernu awal.